Ale. Sopi. Tuchung kum thah 2022 hi na kipah e le insung miten na kipah na vang, sei ta diu. Ka kipah mong mong e kei insung mite vang. Ajeh chu mi kon khat dingin kum thah ahi. Ka insung mi kikim a mang lou jong um tan na. Kei insung vang Pathen lungsetna jal in insung mi kikim in damsel in kum thah ka mu thei jeh uvin. Kum thah i musah uva Pathen chunga kipa thu kan sei in, chule ka mankhompi ding ka khosung mite aneo le na pat. Ate agai chunga ka kipana kan phong e. Hichan chu tante. Hoi e na. Thusei thugol vang cha jiji me. Kipa me. Happy New Year. Khoi, itin bol o. Bro, nang ye bo. Nang e tong o. Tuchung, pita ni sala hi nang gel la nang piti na gel am sei tari o. Question na kidong answer chu in dong tong o. Naote ho, ni sala hi nom na sa tho ba? Ni sei ta mo. Nom na sa tho chu na. Hai neo. Kum thah hi iti man ni, na insung mite toh iti man ni na gel a? Lun, nang answer pe thei pen na. Kum thah hi iti man ding ti langa na kigel a? Mo si si. Kum thah hi. Tili ja ka eima po hin na. Nom tah a man chu nom ding hin. Nom mo tah a man chu nom mo ding hin. Agom lam pen a sei ni chu. Eima lungsunga kingam chu la na. Kum thah ei lunga chu. Eima lungsung jing na. Kipa me. Lang be bo. Lang phal. Hello, hello. Phatang e. Ina phondoh ma bang u chun. Phat lhandohna chu chunglanga ina nei tauvin tua hi, thupi hung kipan le ding ahin. Thupi kichai jou teng le neito lhandoh le banna tao ding hi U Letthang hung hin tin, chua hin. Thupi ahung kichai teng le hiche kah lan phat ong neo khat koi u te. Ko han lang han lang.